Tu ni mamak eh. Waduh, tau ngantri lamari tu ni. Oh, paham sakali deh. Nah, iko bagus. Sampai datang dah. Hah? Sampai dah. Bagus lah dapek. Aku ko, ko, ko. Cubo tu. Ko nak koba. Tak. Nak singguang. Masa singguang garik deh. Singguang tu garik deh. Oh, betul pulo tu. Kalau nak singguang, tontok je dah. Tonang je dah. Selengah je dah. Tonang je dah. Dia keribaan, tak kebaan. Iya, iya, iya. Salah topi sek, singguang tu deh. Ditinggal kan awak aja dah. Singguang. Hah? Rekam tu. Indak. Direkam.